Вот мы снова в Лондоне. Типичная лондонская погода, правда. 6:30 утра. Сыро, пасмурно, мерзко. Да, что-то мелкое. Это 3 семерки, скорее всего. Да, возможно. Штыки, как колбаса такие. Какая же колбаса. Один взлетел. Сейчас посмотрим, через какое время следующий пойдет. КЛМ. КЛМовский самолет. Ждем следующий вылет. Оба, ровно минута. Ровно минута и вылетел следующий. Вошел в азарт. 747. Вот еще несколько бритишев стоит. Там вдалеке Конкорд стоит. Плохо видно. Вот на взлет пошел прямо над нами. Помедленней, помедленней. Давай, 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 красава. Сейчас где-то сверху будет лететь. Надо. Взлет. До здания рванет. بس انت ما تركبش دوت تاني شويه زي نزلك. وانا ما بنزلش بالحاره. تركب من هناك 81. لا تركب 423 من عند البنزين. خميس وحد. زي السوق اللي هناك اللي قبل هانزل اللي هو بيشتغل سبت وحد. وهم في 2 دوت و2 هناك. 2 سبت وحد وده خميس وحد. واي حد يخش يشتري تدفع جنيه. بس تقدر تشيل بقى. British Airways. Вот бензин получается у них 113, 114. Только 2 вида, да, есть? Фунтов получается, наверное, за 100 литров. Хотя они, может быть, галлонами, нет? Может быть, да. Хотя галлоны у американцев больше. Да, здесь нет. Здесь литры. То есть топливо стоит в среднем 1 фунт 450 тенге примерно. نزلت اللي هو اللي في سلاوي دوت الشنطه بتاعت سبورت الدايركت دي معايا. انا كنت نازل اجيب حاجات لعربيتي ما جبتش بصراحه، جبت كنترولات بس. جبت ايه؟ كنترولات بتاعت البي ام.
Тоже British بتاع Airways. الموتور وبتاع التريس. الكنترول ده انا بقى يعني لما بقدر اروح احسن حاجه في العربيه عندي بروح اجيبه 15 16 17. هو بال 10 جنيه لما لقيت الشنطه دي في العربيه جبت حوالي 45 واحد. Сейчас вынырнет. «380-й все лабирайтовский.